Salam ketiga. Nah, kali ini saya akan menjelaskan bagaimana cara pengoperasian mesin gerinda pedestal di program studi Teknik Perawatan Mesin Akademi Komunitas Industri Manufaktur Banteng, khususnya di workshop manufaktur. Pertama kita memakai APD terlebih dahulu. Pertama kita pakai sarung tangan. Ini pakai sarung tangan yang comfort, bukan pakai sarung tangan yang sering dipakai tukang bangunan. Nah, setelah sarung tangan kita pakai masker. Ini yang paling penting menurutku kalau proses penggilingan itu adalah kacamata. Nanti percikan-percikan dari api gerindanya itu jangan sampai kena mata kita. Ini kita pakai helm. Nah, juga kita pakai sepatu safety. Nah, ini adalah benda kerja yang akan kita gerinda di mesin gerinda pedestal. Mari kita menuju ke mesin gerinda. Nah, di sebelah sini tuh ada tombol warna hitam sama warna putih. Hitam mati dan juga putih itu untuk menyalakan. Nah, setelah itu kita tarik tombol emergency sama kayak tadi, itu mati, putih untuk menyalakan. Kita akan dilakukan posisi pemberindaan. Posisi pemberindaan tangan kita di tumpuan di sebelah sini. Benda kerjanya kita tempelkan ke arah batu gerinda. Demikianlah cara pengoperasian mesin gerinda pedestal dengan SOP yang baik dan benar. Salam K3. Terima kasih.